one is called In Portuguese. Spider, cork, pearl, and four more that I won't tell are perfect words. Dying is unsurpassable. God weighs nothing. Butterflies is cielfratub, soap boiling in the pot. I hope these oddities are psychologisms, corruptions owing to original sin. Words, I want them first as things. My head is getting tired of this unhappy discourse. Jonathan asked, have you had your yogurt today? What sweetness spilled over me, such comfort. Languages are imperfect so that poems can exist. And so I can ask, where do these come from? Winged insects and this tenderness, his arm grazing mine. Em português, aranha, cortiça, pérola e mais 4 que não falo são palavras perfeitas. Morrer é inexcedível. Deus não tem peso algum. Borboleta é a telobrob, sabão no tacho fervendo. Tomar essas estranhezas sejam psicologismos, corruptelas devidas ao pecado original. Palavras, quero-as antes como coisas. Minha cabeça se cansa nesse discurso infeliz. Jonathan me falou, já tomou seu iogurte? Que doçura cobriu-me, que conforto! As línguas são imperfeitas para que os poemas existam. E eu pergunto de onde vêm os insetos alados e este afeto, seu braço roçando o meu. Isso é grande pra caramba, né? Thank you. And the second poem we'll read and last poem we'll read is the title poem of this new volume, second volume of Adelia's poems in English called Ex Voto, which is something that you leave as a promise and a completion of a promise when you've asked for something. Ex Voto. One bright, hot Sunday afternoon, I was ambushed by pressing intestines, throes of nausea and weeping, the desire to tear my hair and strip naked in the middle of my life and howl until bone dry. What do you want from me, God? Once I stopped crying, the man who sat waiting said, "You're so sensitive. That's why you get short of breath." Which started me crying again because it was true and also a lie, and therefore only half consoling. Breathe deeply, he urged. Splash some cold water on your face. Let's take a walk around the block. It's psychological. What ex voto can I bring to the cathedral if I'm not sick and still need a cure? My devout friend has turned Buddhist. I am rooting for her to get disillusioned and go back to praying Catholic prayers with me. I could never be a Buddhist for fear of not suffering, for fear of getting all Zen. Is there really such a thing as a happy saint, or is it just like the biographers who paint them such sunny saps? The state of Minas Gerais is full of terrible things. Mercy Mountain afflicts me. Boulders and boulders of such immediate beauty, and then buildings strung straight from hell. Courtesy of the uncreator of the world. And there's that little boy who can't hang on much longer. He's going to die, too weak to suck the string of dark flesh that's supposed to be a breast lost to flies. My heart is good, but can't believe it.
My man showers me with gifts. Why am I given so much when what I deserve is solitary confinement? Words? No, I said. I can only accept weeping. So why ever did I wipe my eyes at the sight of the climbing rose bush and that other thing I didn't want? No way did I want it right then. The poem, my ex voto. Not the shape of what's sick, but of what's sound in me, which I push and push away, pressed by the same force that works against the beauty of the boulders. Both God and the world are begging for love, which is why I'm richer than either one. I alone can say to the stone, you are beautiful to affliction, just as I can say to him, you are beautiful, beautiful, so beautiful. I almost understand why I'm gasping for air, choosing the words to describe my agony. I'm breathing easier already. Some of us want God wants sick. Others, he wants writing. Fica aqui. Ex-voto. Na tarde clara de um domingo quente, surpreendi-me. Intestinos urgentes, ânsia de vômito, choro, desejo de raspar a cabeça e me pôr nua no centro da minha vida e uivar até me secarem os ossos. Que queres que eu faça, Deus? Quando parei de chorar, o homem que me aguardava disse-me, você é muito sensível, por isso tem falta de ar. Chorei de novo porque era verdade e era também mentira, sendo só meio consolo. Respira fundo, insistiu. Joga água fria no rosto. Vamos dar uma volta, é psicológico. Que ex-voto levo à Aparecida, se não tenho doença e só lhe peço a cura? Minha amiga devota se tornou budista. Torço para que se desiluda e volte a rezar comigo as orações católicas. Eu nunca ia ser budista, por medo de não sofrer, por medo de ficar zen. Existe santo alegre ou são os biógrafos que os põem assim felizes como bobos? Minas tem coisas terríveis. A Serra da Piedade me transtorna. Em meio a tanta rocha, de tão imediata beleza, edificações geridas pelo inferno, pelo descriador do mundo. O menino não consegue mais, vai morrer, sem força para sugar a corda de carne preta do que seria um seio. E agora as moscas. Meu coração é bom, mas não aceita que o seja. O homem me presenteia porque tanto recebo quando seria justo mandarem-me a solitária. Palavras não, eu disse, eu só aceito chorar. Por que então limpei os olhos quando avistei roseiras? E mais o que não queria, de jeito nenhum queria aquela hora, o poema, meu ex-voto. Não a forma do que é doente, mas do que é são em mim. E rejeito, premida pela mesma força do que trabalha contra a beleza das rochas. Me imploram amor, Deus e o mundo. Sou, pois, mais rica que os dois. Só eu posso dizer à pedra, és bela até a aflição. É o mesmo que dizer a ele, sois belo, belo, sois belo. Quase entendo a razão da minha falta de ar. Ao escolher palavras com que narrar minha angústia, eu já respiro melhor. A uns Deus os quer doentes, a outros quer escrevendo. Obrigada.